Nos a tuma nota ku asta den Colony kaminda tin hendenan ku tin modo pa tin un kas aden a kuminsá stòp di paga barí di Selimar i a opta pa tira sushi den e area di medio ambiente ku nos tin den Colony di e kas aki. Nos a komprende ku bosonan a konstatá e problema aki? Korekto, bon dia na tur e medianan i mas ku klaro nos tin ku bisa si ta di lamentá ku ayanan na Cerro Colorado den e parti di hospital bieu tambe na e bahada ku bo ta baha banda di e hotel ku ta den konstrukshon ku a wòrdu pará den e bahada ei tambe tabata tin desperdisionan bo ta haya desperdisio parti banda di pabou ku Net pabou di e sentro di adikshon tambe bo ta haya manera sushedatnan banda di e tennis court. Tur einanan bo ta haya desperdisionan ku ta wòrdu tirá. Nos plug a bai ayera pa kasualidat a bai ruim op esaki mirando ku tin e sushedat na gran kantidat ku a wòrdu tirá banda di e eks hospital di Colony y tambe den e bahada pariba di e hotel caminda cu un bahada pa bo baha pa Baby Beach y nan tambe. Por cierto mi por confirma y mi por bisa cu weekend cu a pasa tawata tin gruponan di personanan cu a bin. Esey ta hendenan cu a bini pa bin sinta disfruta pasobra e ta manera un lugar cu bo por sinta disfruta pero nan a bay laga desperdicio, saconan di sushi, nan a bay laga cupsnan tira, tur esakinan awor a keda tira rond y tambe den e bario mes mi kier haci un suplica na cada un di e conciudadanonan aki pa ban mantene e bario di Colony limpi pasobra tin hopi turista cu ta Frecuentá einanan i sigur e sushedat ta hopi importante. Manera ku mi por a presensiá nos a mira un mashin ku ta mashinnan di ku e hendenan tabata usa ántes pa hunga paintball mashin e kone tabata tin barí, tabata tin tairanan tirá, sushedatnan di kas, tur esenan ta lokualnan ku mi mes por a konstatá ayera ku mi por a pasa mira esakinan. Den kaso aki, esaki ta ocasionando problema ora ki ku bos ta yama mas dumpnan ilegal ku ta wòrdu formá diferente parti di Aruba? Babu, mi tin ku bisa bo sinseramente ku e dumpnan ilegal na Aruba, ya, ta un kustumber. E ta un kustumber pa añasnan kaba, kaminda ku hopi hende ta tira desperdisionan den mondi, pero awor aki nan mi ta bisa el a bira un tiki mas hopi, mirando ku E hendenan ta pensa ku riba weekend no tin luga habrí pa esakinan, pero tin SWC ku ta e e luga ku ta situá nèt otro banda di Volkswagen bieu, e ofisina di nan nèt e otro banda di kaminda. Bo ta haya e luga kaminda bo por tira tur tipo di desperdisionan einan ariba djasabra, en bes di tira nan pasobra ta un kustumber ku pa añasnan largu tur djaluna mainta Ku dòm habrí òf ku dòm será, tur djaluna mainta i tur djabièrnè tardi nos tin e mesun problema aki di e desperdisionan ku ta wòrdu tirá kanti kaminda einan. Bo ta kohe Jong Velo bin te na e bahada di e brùg chikitu enanan, bo ta haya sushedatnan tirá. Anto mi ta bisa, un tiki mas pabou einan me di bo, Tin kaminda ku bo por tira e matanan. Nèt pabou di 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 Ecotech bo ta haya un kaminda di tera ku ta bai nòrt. Bo ta drenta e trasa bo ta tira tur lokual ku ta bo matanan, bo desperdisionan di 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 foyonan ku bo hasi limpi, bo ta depositá nan einan bo no tin noda di paga pele. Si bo tin piedra, bo tin piedra pa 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 tira afó, no tir'é den mondi, blòki, I p'esei nan impaka, nan ta hasi, nan ta tuma nan, nan ta hasi nan garna nan tur eseinan i nan ta hasi uso di nan. Bo no tin mester di paga p'ele. Riba djasabra bo ta bai SWC, kual ku ta situá nèt dilanti di eks Volkswagen, bo ta tira bo desperdisionan einan tambe, bo no tin mester di paga p'ele. Ta solamente di djaluna pa djabièrnè Ecotech ku ta esun ku ta handle ku e parti di sushedat, einan si tin sierto sushedatnan ku mester wòrdu pagá p'ele. Pero si ta den weekend ora bo ta liber na kas, hasi e hasi e uso di e oportunidat aki, anto Asina nos ta yuda mantené Aruba limpi tambe. Ok. Robbie, tambe esaki nan awe bogo ta otro okashon ku ta e vèlt di Mabon. Kaminda boso a duna esaki atenshon di varios simana largu pa hasi lugá kompletamente limpi i awe tambe ta wòrdu traspasá lógikamente bou di un fundashon ku ta bai hasi uso dje pa e parti deportivo. Konta nos un poko di esaki. Ta korekto Babu, for di dia 14 di febrüari di aña 2023 nos ta bezig, nos a risibí un melding via Fixi por sierto, kual ku ta bayendo hopi bon aktualmente. Nos a risibí e melding for di Fixi ku tin hopi sushedat den e parke Mabon. Nos a dirigí 2 dia despues un ploeg pa bai mira esaki i en bèrdat, Babu, e lugá tabata na wèrk, e lugá tabata tin hopi sushedatnan, matanan ku a krese masha masha grandi mes, hopi hopi trabou. I di biaha nos a tuma kontakto ku e Fundashon Fasilidatnan Deportivo, kaminda ku nos a yega na kontakto ku nan ku nos di Bureau City Inspector lo bai pa hasi e parti di limpiesa. I e momento ei a kuminsá, promé ku nos por a terminá tur kos, a kuminsá un fanfaria via prensanan ku yu hende no ta wòrdu ku e parke, i nos tin ku bisa ku e parke aki no ta un parke públiko. E parke aki ta kai bou di Fasilidatnan Deportivo di Lotto pa Deporte. E momento ei nos a disidí di sinta na mesa, nos tin ku papia, nos tin ku deliberá, tur esakinan ta tuma dia, tuma tempu, i e ora nos a yega na un akuerdo ku nos lo bai patrosiná e parti di limpiesa na e fasilidat, mirando ku e ta un parti di e gobièrnu di Aruba. Anto nos a disidí ku Bureau City Inspector konhuntamente ku Minister Ursula Arends nos lo bai kuminsá ku e laga e ploegnan, e seis ploegnan di Bureau City Inspector, kuminsá hasi e parke aki limpi. Trabounan a kuminsá, nos a kuminsá ku e parti di limpiesa, kòrta mata, tur eseinan. E fundashon a pone baki disponibel, Minister Ursula Arends tambe a pone baki disponibel, pero mayoria di e bakinan ta kai bou di e fasilidat deportivo. Ora nos a keda asina kinan, nan ta kòrta mata, ruim op, hasi limpi, hasi tennis court limpi, e parti tur kaminda. Awe ta e último dia ku e parti aki ta terminá, anto pa nos por hasi e traspaso bèk na e doño di tereno, kual ku ta e fasilidat, e Fundashon Fasilidatnan Deportivo di Lotto pa Deporte, kual ku ta señor Pierre Cruz ku lo ta handle ku esaki. I sigur awe mainta el a bin hasi su promé bishita akinan na Bureau City Inspector, kaminda ku e mes persona kier a gradisí nos direktor Roy Cruz, Roy Cruz Laclay, pa e bon trabou ku e plugnan aki a hasi, pero esei mi ta lag'é den su man pa e mes por papia riba djele. Pero nos kier a gradisí komunidat di Curacabai, San Nicolas kompleto i pa por a duna nos e pasenshi, duna e tempu ku nos por a nos por mira ku awe e lugá aki ta full limpi i kaminda ku lo kontinuá ku e parti di e preparashon di e lugá, tantu riba ferfmento i tambe otro kosnan. Nos ta bai di biaha kombersá ku señor Pierre Cruz pa splika nos un rato kiko ta e planes awor di e fasilidat deportivo pa ku e lugá aki ku a keda hopi aña bo bisa pará, pero awor por kuminsá us'é bèk. Señor Cruz, bon dia, konta nos kiko ta e planes awor. Bon dia, Babu, bon dia na tur hende. Sí, danki pa e oportunidat. Nos di FFD, Fundashon Fasilidatnan Deportivo, En manera ku Robbie a bisa kaba den un trabou konhunto a dus kuminsá pone trabou i plaka pa nos por a logra e limpiesa awor aki di e fasilidat akinan na Mabon. Nos parti komo FFD dirèkt tabata e parti di pone un bobcat disponibel, dus traha i kontratá un kompania pa hasi esaki tambe. Pa ya ku City Inspector a pone tur nan hendenan disponibel, anto e bakinan ku a wòrdu hür for di Serlimar. a wordo patrocina door di Lotto pa Deporte. Dus esaki tabata un un conhunto y Minister di Deporte señor Endy Croes tambe a duna su aporte y nos a logra di dus yega na e punto cu nos ta awe cu mañan Bureau City Inspector ta entrega nos bek e facilidad limpi caminda cu nos lo cuminsa e ora ey cu e trabounan di drechamento di e tribune, e veld, dugouts, pero tambe e parti bandi pariba cu ta un parke masha bunita y berdad e parti ey nos lo traha riba dje pa embeyece y como bisa e tin e basketball court enanan y tur esey lo wordo drecha di tal manera cu e facilidad aki por wordo usa pa full publico di Aruba pero e bario mes tambe caminda nos ta nos ta pidi dus e e hende bisiñanan di bario yuda nos cu mantencion tambe di e e facilidad akinan pasobra cu no ta facil nos di FFD nos a traha un plan di mantenimiento completo nos tin dies facilidad awor aki cu nos ta nos ta maneha. Y e plan di mantenimiento ke wòrdu trahá y lo wòrdu entregá oficialmente muy pronto. Y nos a cuminsá caba cu cu esakinan. Awor, kiko nos ta bay haci pa prevení pa e situacion aki no bolbe ripití? Paso cada bes nos ta, e lugar aki tabata bunita, ta tin hopi actividad, pero el a laga bay. E eso ku mester a dirigié no a dirigié bon òf ki kiko a pasa kinan eksaktamente ku nos ta bai prevení awor aki? Sí, korekto. No, mi mi komo bisa no ta mi intenshon di papia di pasado, pero sí berdaderamente manera bo ta bisa Babu e e e mantenshon no a laga di deseá den momento ei di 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 manehonan anterior, pero e loke nos ke hasi awor aki si ta hasi e mantencion manera debe ser y dus manera mi a bisa caba nos a traha un plan di mantenimiento completo tur nos facilidadnan y e nos no ke laga na plan no pasobra hopi biaha bo ta traha plan pero pero bo tin ku ehecuta tambe anto esey ta e parti ku nos ta trahando duro riba dje. Por ehèmpel, tambe nos ta bezig ku un opknapping di Joe Laveist awor aki, ballpark, i mi ta spera nos por keda kla pronto. Dus trabou tin masha hopi na momentonan aki. Pero esun di mas bon bo tin plan si pa aktividatnan deportivo kuminsá tuma lugar ariba no? Esei ta korekto. As soon as possible, asina ku e trabounan di nos tin ku drecha e tribune, drecha e backstop, E veld mes en su mes y bari pariba. Mesora nos lo bin cu un, nos tin e plan caba in place, dus nos lo bin cu un un beheerder y mantencion pa e lugar kinan. Dus no, nos no kier bolbe wak e bira di manera ke tabata ta. Kita bo peticion den bario pa si en caso no mester forma un comision den bario pa yuda mantene, cuida e lugar y pa no tira su, laga hende tira sushinan Hasi esaki ora? Esei ta korekto. E petishon ta bai na e bario, e ta e ta un fasilidat ku nan mes ta us'é mas hopi, dus e ta lo ta lo ta tremendo si nan mes lo por yuda nos ku e e e mantenshon di e fasilidat akinan. Danki, señor Cruz. Éxito y nos ta keda pendiente. Danki.